hais rau tus Hmoob xuab xwb, tus Hmoob tsis xuab, tus Hmoob zoo ces tsis hais, tsis raug nej na. Kuv hais rau tus mus qhua xuab no na, cov neeg phem na. Peb Hmoob no mas tos luag lwm haiv neeg luag hais tau ib lo tias meob xaj xuaj no yeej tsim nyog na, tsim nyog tiag tiag. Ua ntej kuv hais kuv lo lus no los cov kwv tij neej tsa Hmoob, cov neeg coj zoo, ib txwm coj zoo thiab siab loj siab dav thiab coj zoo, nej tsis pub raug nej na. Nej yog cov zoo ces nej ua dab tsi los yeej tau qhov zoo na. Kuv hais rau phob Hmoob lim hiam, Hmoob phem no na. Ob peb hnub ntawm i tau muaj tsib rau hnub los no xwb na, Hmoob muaj ib co nyuj na yog tawm los noj peb cov qoob hauv. Hais rau tias nej cov nyuj tawm los lawm, tus nyuj ces zoo li no li no npaum no tus tawm los lawm, los nyob rau peb lub vaj lawm, li cas los nej ho pais ceev muab tshem rov qab, tsam pliag ho los mus tham lais rau cov ntoo yas ces ho yuav muaj teeb meem thiab, yog ho peb ho yuav kom nej them thiab no mas na, hais ncaj qha na. Lawv xav mas tsis teb lawm, peb mus hais lawv, lawv xav mas tsis teb na. Npaum nkaus li tsis muaj pob ntseg na, txuj kum khib oos thiab txuj kum muab hlob npaum cas na, kuj tsis muaj muaj thiab. Cov niag kaub huam tsawv thiab na yog, cov niag kaub huam no mas yeej lim hiam na, cov niag ruam tsob ntse na, ok. Kuj tsis muaj, yog kuv xav tias cov no yog tseem muaj thiab tseem muaj naj thiab mas tsis muaj leej twg yuav nyob tau ze na. Peb Hmoob mas lim hiam npaum no na. Thiab xoom coob coob no ces yog koj mus hais no ces lawv tseem tias teb chaws no teb chaws toj siab, teb chaws tso nyuj tso twm, teb chaws tso nyuj tso twm, koj tsuas muaj xib tso txij li koj lub vaj xwb os kwv tij Hmoob, kom nej kho siab ntawd na. Rhaub plawv koj tus lub kab to to lawm ces tsis yog li lawm na, tsis yog li lawm. Koj tsuas muaj xiv li na cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Es kom nej nkag siab txog qhov no na. Yus tej tsiaj los yus yeej yuav yuav, lawv tej qoob loo, tej xyoob tej ntoo los lawv yeej yuav yuav, yeej muaj nqis. Tus ua yam twg, tus nyiam yam twg, tus pha thab nas yam twg, yam ntawd yeej muaj nuj nqis rau luag na kwv tij, nej nkag siab ntawd na. Nej txhob xav tias nej cov tsiaj thiaj muaj nqis xwb, luag tej qoob tej loo, luag tej khoom noj khoom haus, tej txhia laj txwm xwm nruab liaj nruab teb, tej xyoob tej ntoo nruab liaj nruab teb yuav tsis muaj khun qhaj, koj tej tsiaj thiaj muaj khun qhaj no, tsis yog kiag na. Muab piv txwv li cov ntoo yas pha las na, nej cov nyuj na, nej tso mus noj luag cov yas pha las mus tsuj na, nej twb tsis quav ntsej. Nej xav tias tej yas pha las ntawd ua si, ib tsob yas pha las no xam maj pauv tau nej 10 tus nyuj na, kom nej nkag siab ntawd na, nej puas nkag siab na cov phooj ywg kwv tij Hmoob neej tsa? Nej nkag siab los? Nej puas nkag siab? Ib tsob yas pha las no xam maj, tus nqi xam maj siab tshaj nej 10 tus nyuj lawm. Ib tsob yas pha las no luag cog tau luag xam maj noj txog 20 30 xyoo na. Ib hmo no, ib tsob yas pha las no muaj ib lub tub ATM nyob ntawd na, txhua txhua hmo luag mus rho tau nyiaj los nej ib xyoos nej tau muag tsawg tus nyuj na? Tsawg tshaj plaws lawm. Ib xyoos no cov tau muag txij peb tug nyuj ces ib lub zos no twb yuav luag tsis muaj txog ib leeg lawm. Es luag ib tsob ntoo no xam maj yeej yus 10 tus nyuj na. Nej xav txog qhov no mas kwv tij Hmoob neej tsa na, txij no mus na, nej cov nyuj los nej yuav luag muab ua tham lais tuag los nej tsis zoo siab nej kom luag them. Luag tej xyoob tej ntoo, luag tej qoob tej loo nyob hauv los luag yeej yuav, luag cog los luag tsis cog ua si lawm, luag tsis cog pub nej cov nyuj lawm. Ok, tsiaj yuav tsum muaj laj kab, yuav tsum muaj nab thij hav pib xoj. Ok, qoob loo ces nws tsis muaj tes muaj taw khiav na. Nej cov tsiaj mus noj ces nej txhaum 100 feem pua na. Lawv hais li cas nej them li ntawd na. Nej puas nkag siab kwv tij Hmoob? Kwv tij Hmoob npaj noj, nej puas nkag siab? Lawv plho riag nej tus nyuj tuag los nej yeej kaw yuav kom lawv them. Tej cov Hmoob toj siab no mas kuv nyoo lub tias nyob rau tam sim no na, nej tsis ntseeg kuv mus xyuas me nram liaj na. Kwv tij Hmoob cov liaj es cov nyob raws ntswg liag na thiab cov nyob raws ntug fab na, tim tej ntug liaj na, lab das ib me ib me ib me ib me no ces maib mi haub li, kiab li, tso nyuj mus noj taug ntswg liag ces nyuj muab noj tag. Lawv ces chim rau nej kawg nkaus na kwv tij Hmoob na. Tab sis peb Hmoob ruam no mas peb Hmoob hais txog qhov tias txheeb yog ze, yog kwv yog tij, yog neeg yog tsav tsis pom qab hais li twg. Tam sim no ces kuv hais rau nej tias no, maib kiauj maib xum, tsis yog txheeb yog ze, tsis yog kwv yog tij, tsis yog phooj yog ywg li na. Lub ntuj nim no peb Hmoob no kuv paub nej cov qe tas lawm na. Nej lo lus tias nej tias sib hlub sib hlub ces thaum nej haus cawv ces nej thiaj tsoo khob tias sib hlub xwb na, nej puas nkag siab? Dhau plaws qhov ntawd nej puas sib hlub? Nej puas sib hlub? Hmoob lo lus sib hlub mas txhob hais ntxiv li os kwv tij neej tsa. Kuv hnov nej hais tias sib hlub na, tsoo khob nej nrawj tsoo hwj npias sib hlub no peb na. Nej sib hlub thaum nej haus cawv xwb, dhau ntawd nej twb tsis sib hlub lawm ne, Hmoob twb tsis sib hlub lawm ne. Ok. Yus li khoom yus khuv xim, kom yus nkag siab tias luag li khoom luag yeej khuv xim thiab. Koj nyiam yus nyuj ces cov nyuj muaj nqis rau koj, lawv nyiam cov xyoob cov ntoo, xyoob ntoo muaj nqis rau lawv. Lawv ua liaj ua teb los liaj teb muaj nqis rau lawv. Nyias phab thab nas nyias yam twg nyias nyiam yam ntawd, yam ntawd muaj nqis rau luag. Nkag siab li no, nej txhob xav tias pem toj siab na nyias teb chaws tso tsiaj no, tsis muaj ib lub teb chaws nom tswv tso cai rau nej tso tsiaj xaj li na. Kuv tseem nco na, ob peb xyoos tas los, nyob rau peb lub zos Kaum Hais no ntag, taug kev tsheb ces quav nyuj ces ib dag ib tawb ob dag ib tawb, thaum ntawd twb yog lub caij kaw tsiaj lawm, ntuj nag lawm na. Caub Moos lawv tuaj tom nroog tuaj na, nqis plhuav tsev tsis pom qab tsuj qhov twg, qhov twg los quav nyuj, qhov twg los quav twm, qhov twg los quav nyuj, qhov twg los quav twm xwb na. Nej xav txog tej no na, luag twb tsis paub tsuj qhov twg lawm na, luag tuaj saib yus zej yus zos es quav nyuj quav twm es teeb cuag li pob zeb pob cas es luag twb nqis saum tsheb los twb tsis paub tsuj qhov twg lawm na. Kuv mas nrog nej txaj muag kawg nkaus kwv tij Hmoob neej tsa. Yus muaj tsiaj los yuav tsum tshav tsiaj nyob qhov twg yuav tsum tso tsiaj qhov ntawd. Tsis txhob hais tias coj los mus tso thuaj thij thuaj dees xaj rau ub rau no. Nej nco zoo zoo os. Txij no mus nej tso tau hauv nej lub vaj xwb, ntuj qhua ntuj nag los xij. Peb Hmoob mas peb tsis tshua nyiam zoo os. Peb Hmoob mas hais xwb mas tsis nkag Hmoob qhov qub, tsis nkag Hmoob pob ntseg. Qis sab laug rua sab xis, hais rau cov nyuj cov twm xwb mas ceeb tshaj plaws no Hmoob no tsis tos leej twg qhia li. Hmoob mas yog nej hais xwb mas Hmoob tsis nkag pob ntseg. Nej txawj ua li cas yeej mus siv lub txias txias xwb mas Hmoob thiaj ntshai xwb, Hmoob thiaj nyoo xwb, Hmoob na kwv tij Hmoob na. Lub ntuj nim no yog teb chaws pov thab nas lawm, tus yuav ua dab tsi qab vog tsib taug, yuav cog pob kws cog qoob cog loo cog nplej pob kws cog txiv xyoob txiv ntoo, tsis muaj laj kab li lawm cov kwv tij neej tsa Hmoob. Ok, nej puas pom nrog tej nroog txiv xyoob txiv ntoo tsaus nti qab vog tsib taug nram luag tej liaj mas luag hlais nplej tag nrho mas pob kws thiab noj khoom haus txiav hlab txiav xwm muag nkaus xwb, nej puas pom? Nej puas muaj qhov muag pom kwv tij Hmoob neej tsa Hmoob toj siab? Ok, yuav cem nej, yuav cem peb sab zog na cov kwv tij neej tsa Hmoob na. Hais txog cem Hmoob xwb mas kuv txawj cem heev os, tiam sis kuv tsis xav cem nej xwb na. Kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg puj txheej thaum ub los yug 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 los txog kuv txheej no lawv tseem txom nyem txog hnub nim no na. Nej yug tsiaj nej tsuas lam yug ib tug nyuag ob tug nyuag tso nram nrad liaj niaj hnub mus saib saib pim pov ob, xyoo no yog pim tsis ob ces haj pim. Cas pim, loib pim heev lawm. pis xaj nab lawm tsis luaj. Phoj Hmoob xab moos ngoj li no. Kuv tej me tub me nyuam niaj hnub no lawv tias, Phob, yuav ib tug nyuj sib nraus kuv yug me tub, lub tswv yim koj lab las dhau lawm txhob kov, rau rau siab kawm ntawv, tsis yog lub ntuj yuav siv li qub, coj li qub, ua li qub, hais li qub lawm no. Xaiv npaum dai pis noog. Tij Hmoob neej tsa tej tsiaj tej txhu txhob lam muab tso las npaum lais nram tej hav liaj, txhob muab tso xaj rau ub rau no. Lub nroog Naj Thuab na, kuv muab piv txwv rau nej kwv tij Hmoob sawv daws na. Kuv yog tus neeg loj leeb, qab tej qaum tej kuv pais tag pom tag. Lub nroog Naj Thuab thaum 96 95, sawv daws yug nyuj yug twm pem kuv yawm txiv lawv, nyuj twm nroo ntws peb teb chaws no tiag. 96 95 los txog ntua 2004 txom nyem li txom nyem. Cov mab daum nyob cov tsev vau vau xwb na. Peb Hmoob los txom nyem tshaj plaws thiab, pem roob ces txom nyem tshaj plaws thiab. Tej lub tsev ces twb tsis muaj qhab, twb tsis muaj nqeeb vov thiab. Ntuj los nag ces poob mij npawj huv av. Kwv tij Los Tsuas txom nyem tshaj plaws lub nroog Naj Thuab thaum xyoo 2000 na kuv mus na, txom nyem tiag tiag. 2003, 2004, 2007 kiag xwb, tej tsiaj tej txhu pawv tag, laub lab tag, pem roob los laub lab tag. Lawv ua qoob ua loo cog ntoo yas cog txhia laj txhia xwm cog nyuag qib pob kws, mab sua los tib yam nkaus. Tus twg yug ces muaj tshav yug, tus twg tsis yug ces muag paj li. 20 peb plaub caug tus muag npaj diau paj, yuav tsheb los ua lag luam, yuav ntoo los cog, yuav xyoob los cog, cog qoob cog loo, tus nquag ua liaj ua teb, ua qib muag, ua pob kws muag, ua nplej muag, cog puv luj muag, cog qov ntoo muag, cog ntoo yas. Tam sim no lub nroog Naj Thuab vam meej heev, yuav luag npaum nram Vias Cas lawm na. Tam sim no na, tej kwv tij Hmoob thaum ub txom txom nyem nyob pem roob los koj mus txog ces lawv nyob tsev kauj, tsheb nres pawg lug, tsheb loj tsheb me muaj nres. Ok, tsis ntshaw leej twg vaj tse nyob, tsis ntshaw leej twg tsheb caij. Mab sua los tam sim no luag haj yam muaj nyiaj tshaj peb Hmoob lawm thiab. Luag puas muaj txog ib tug nyuj ib tug twm, txog ib tug tsiaj, txhua tsav txhua yam khwv nyiaj, tsev zoo li zoo, nyiaj muaj nyob thaj nab qha, tsheb muaj caij ne. Es peb Hmoob toj siab na peb tsuas pheej hais qhov tias ib leeg ob peb tug nyuj, ib leeg ob peb tug npua, ib leeg ob peb tug qaib, ib leeg ob peb tug os. 10 xyoo 20 xyoo 30 xyoo 40 xyoo, txom nyem nqi zuj zus ib zus xwb. Tam sim no nyiaj los fawj, txhua tsav txhua yam los nyuaj tas. Yog leej twg siv lub maib no ces txom nyem zus txom nyem zus lawm xwb na. 1989 88 peb los poob nthav lub teb chaws no, lub teb chaws Mus Oo, poob nthav lub teb chaws no. Cov kwv tij Hmoob qub nyob teb chaws no ib txwm muaj tsiaj muaj txhu, muaj tsiaj muaj txhu yug, muaj nees muaj nyuj muaj twm. 2025 no puas tau muaj leej twg ua lab tsev kauj nyob no? Maib mis, tsis muaj na. Cov muaj tsev kauj yog cov hluas tam sim no lawv mus ua dag ua zog, lawv mus khwv nyiaj, mus ua dag ua zog khwv nyiaj rau hauv nroog. Cov muaj tsev kauj yog muaj lag muaj luam zoo ua xwb lauj. Peb cov es yug nyuj yug twm no ces tseem txom nyem heev lauj, tsis tau muaj li. Hloov tej tswv yim qub mus siv cov tswv yim tshiab cov kwv tij neej tsa Hmoob na. Kuv xav hais tias tom ntej no yog peb muab peb tej tsiaj tej txhu no nyuam lawj tas du lug, ib leeg 20 30 tus, peb plaub caug tus, kaum tawm tus muab muag du lug, coj los mus yuav tsheb, coj los mus ua lag ua luam, coj los mus ua lag ua luam ua dab tsi los xij, 10 xyoo, yog nej tsis muaj nyiaj thiab mam cem tias kuv dag na. Tham li no xwb, tham ntau yuav npo taws thiab.